Thongcwele khuluma namhlanje empilweni zethu. Thank you Lord. Liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Asisho njalo sesimamukele. Liphakanyisiwe liphakanyisiwe ezulwini nangaphansi awusiyakela nje lona liphakanyisiwe awusiyakela nje liphakanyisiwe ezulwini nangaphansi ezibongweni zabangcwele uNkulunkulu ongafani nabanye. Lithi izwi lakho ayekhona ama-altare ebekiwe kodwa kwakukhona nelinye engalikade libhalwe uNkulunkulu ongaziwa. uNkulunkulu wethu lelo altare namhlanje sicela ukuzophakamisa lona phakathi kwama-altare akhona sizomemezela kubekabili ukuthi ayikho enye inkosi abangcwele abamele ukuyikhonza nokuyiphakamisa ngaphandle kwenkosi uJesu Kristu owehla ezulwini. Baba wethu ongcwele wawunyathela umhlaba waphila phakathi kwabantu. Lithi izwi lakho waphila abagulayo, waphila emhlabeni, wavuka abafile, waphila emhlabeni, wasukuma isosa, waphila emhlabeni, impuputhe zabona. Ubani uNkulunkulu onjengawe? Ubani uNkulunkulu ongalinganiswa nawe? Wena uphakeme, wena ugcwele, wena uyabongeka, wena uyakhazimula. Izolo nguwe, namhlanje nguwe, yebo naphakade uyabe nguwe. Wena ujiki, wena nguquki, wena umile khona mahasu umile, wena umile
umi kuna phakathi Hallelujah. kama hasunehenesha ani mahanusuna kama mama konesha ili mahanukuruhusina kunenene la mahasula mahane korabasha uria baba yakatalika uria baba yatanakosakata sandaria tanakatalite uria papatalika sueta bayate bayete nisi ningefuthi bayete moya weqiniso bayete wenosifunga yena uqobo ngaphandle kwakhe akekho umuntu eli mahanu kuna masela mahanu kushabaha how sondelani bafowethu sondelani mana kuna mahasi hata papa urikata papatani kata panikato wingosi